Kei pen ka min Thawng Sian Pau hi na, pawlkhat ten Gang Pau hong ci na, pawlkhat ten Pu Pau hong ci na, takte Pasian min tawh Sia Cing ta kei leng pawlkhat ten Sia hong ci na, a kha mit kihong taktak ten bel Pau Hoih hong ci. Le, tuni na Lai Siangtho sim ni, Lai Siangtho sim masa pah ni. Mate lian 1, a neu 18, laklawh takin sim ni. Jesu Khrist a hong suahna zia hih bang ahi hi. Tua ciang khawl ni. A hong suah zia hih bang ahi hi, ahi dan kikum to ni hiang. Mate lian 2, a neu 13. Tua mipilte a ciah khit ciangin Joseph mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, kithawi inla naungek le a nu Egypt gamah taipih in. Paikhia un ci-in kong gen kik matengin tua gamah va om un. He zo in, naungek that dingin hong zong ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna i biak Topa Jesu Pasian thupha piaksak ta hen. Lai Siangtho, i Lai Siangtho simna lut pah ni. Jesu suah dan pen hih dan ahi hi, ci-a kei khawl in ah. Tuni thulu pen tunglam, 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 a nuai lam hi lo, tunglam. Topa'n thupha ngah ta hen. Lai Siangtho mun khat sim kik ni. Mate lian 2, a neu 1. Herod in Judah gam kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua ah Jesu suak a, a suah khit phetin aksi thu lamsang a siam mi pawlkhat, tua ciang khawl zen. Aksi pen koi lam om? Aksi pen koi lam om? Tunglam. Aksi pen koi lam om? A tunglam ah. Topa'n thupha ngah ta hen. Tuni thulu pen tunglam hi. Tunglam. A nuai zong hi lo, a pam zong hi lo, a vei le tak zong hi lo, tunglam. Tunglam a lamen thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng ni, halleluiah. Tunglam a lamen thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua le tuni Topa Jesu pen i sermon takte a tuamtuam in bel kigen thei. Ai ta zong Jesu nang sungah suak nuam hi, ci ai zongin gen hiam. Man hi man lo ci tuan keng. Ai ang tuni ka gen dong hih dan a gen nuam ka hi. Masi in Jesu pai ding a, Jesu suak ding. Bang hang hiam cih leh amah mihing lim pua hong pai ahih manin, mihing lim pua hong pai ahih manin, gil sungah pai kul a. Ai ang Masi in mihing lim pua hong pai laitak amah na pai hi a. Si in kivui tho kik in van a kahto a, eite kha pumpi tawh tun hong ompih kik ni takte, Masi in gil sungah a pai i Topa Kha Siangtho pen tunin nang pai ding amah a ut man hi. Nang pai ding kisam hi. Nang le kei in tua i pai kik theih nading amah leitung hong piak hi zaw. Topa in thupha ngah ta hen. Halleluiah. Tua le Topa Jesu hong suah dan kan suk ding ni. Isaiah gen thu. En un, nungak khat, nungak siangtho khat gai ding a ci. Nute ngaihsun pak ding ni, nungak hi ding, siangtho ding, gai ding. Nungak siangtho gai ding a. Ai thei dia. Aw, ngaihsun pak si bawl ai thei dia. Hong dawng suahsuah le cun ken tha ngah se. Kei pen a kinteksak pian hi, Topa'n thupha ngah ta hen. Ka om sungsuah kinteksak ni, America ka pen kinteksak mahmah ni ci ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh kileng na sa leng leng na tanin kinteksak leng intek ziau ding. Ka zinte, ka omna bang kei kinteksak mahmah ina. An ne dih bang sam ciang ka nek nop mateng sam kei un ci se. Kheltat mahmah. Ka nek nop teng gen ziau ding ci. A kinteksak lua hi. Pasian in mite pen ama inn sung kinteksak ding. A mite lakah kinteksak ding. Halleluiah. Tua ahih manin nungak siangtho gai ding a. Nungak siangtho pen koi ci gai ding? A piang thei dia? Piang thei lo. Tua ahih manin u le naute aw, Topa Jesu pian dan i himhim mite lungsim tawh kitel zo lo. Tua ahih manin tuni Topa nasepna kei tungah nang tungah hong tun thei nadingin mihingte tuat dan lo tawh aman na sem zel e. Mihingte ngaihsut dan lo tawh aman na sem zel e. Ei ngaihsut dan, ei planning suai dan le ei tuat ciat tawh kingah lo ve. Ama deih dan a na a sem Topa ahih manin, ama deihna bang nang tung na sem thei dingin Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ei deih dan a Topa pai le kide, kei zong kei deih dan a pen ka neu a kipan ka lungsim sungah hau mahmah ding. Hau mahmah ding a, piakkhiat ziahziah na tawh Pasian nasem ding cih ka ngaihsut leh, kei pen Topa a hau mahmah, ka hau mahmah dan pen kei ban pen, kei ban kat pen heaven beng. Halleluiah. Kei ban kat pen heaven beng ahi ve. Ka ngaihsut ta ciang, ka ban kat pen ngaihsun in a, Malaysia pai. Pasian thu gen. A piangthak vet lo ci ni ei, piangthak vet lo. Piangthak vet lo in a, a pawlpi mahmah zong pen ei gam sungah tel ni in a min gen tuan kei ing, Jesu a sang ngiat lote. Ama mawhna hang tulkung a khai e ci e. Tua tan a thu ni. Tua lau mah hi. Zawta vontawi tunu mazi sunga piang, simlei gual tungte laka, Pa ka hi, Tapa ka hi, Kha Siangtho ka hi, ci-in Jesu in tong a le. Nau bang sang kei ni, lai lungmuang kei ni, ei a dingin bang ci ta. Ci khawng la sa om e. Lai pen pa hi e. Ci bang la bang om e, hi zo bang om. Malaysia ka pai tunga, tua dan khat a Pasian thu ngen dia va pai. Kei zong Topa ki-ap. Bang pai ta le Pasian nasem pen tu laitak ko Kawlgam a nasem in a, Kawlte lak nasem in. Ei thu-um mite le thu-um mite pen hih kikupte thu-um mahmah napi in, i sanggamte in hong uppih lo khawng ahi Lai Siangtho pen. Um ngiat lo. Ahi a Kawlte lak a Lai Siangtho a thuthuk sia i kikup takte bangci kikup? Tua hi leh mihingte koi pan piang? Mizu phala ci hi. Mizu phala pen Kawl lai sungah i pom hiam cih ka dot takte pom mah. Tua leh pom mah hi leh Pali lai om na ka cih leh om mah. Tua leh Mizu phala ci a deihna pen a Mizu a phen hi lai a, a nu gu dih pen a pa pan a hong pai. Zani mau nan na pom hi a ka cih leh pom mah. A zani cih pen a zi hi. Zani e, zani pen mawng e nan ahih leh a lawmpa na uh pen a zi cihna hi, hi Kawl lai pen. Tua ahih man mihingte zawng pan piang lo a, numeite pasal na uh pan piang in, pasalte leivui pan Pasian in bawl hi cih takte a nial dan hi tawm e. Ahi hang hih bekbek i sim lian leh amau la hamsa sa e. Tua mah bang Kawlte bek tham lo a, ei khamtung gam ah om lai hi Lai Siangtho pom lo. Tua lai man thu va gen. Pasian thu bang pian nai 2 sung bekbek. Nai 2 sung Jesu hong itna gengen, hong mumkhia hi ci gengen. A gen pah kei kap lian. A ngai pah kap del lo. Ciah mai le hoih na maw, ciah kei le zan hawk ciah kei na hi lo pi khat. A pian ding ci sim a hiang Topa thupha pian lum. Ka lup tak cianga ko pen thum li. Li khawng a phak kai ve lum. Zan tak ciang lo pang tho ta. Hong thuah tak ciang ka khuan tawng ding. Bang teng gen nuam ahi de aw. Tua na gengen Jesu pen ken deih keng a ci de aw. Sia, nong gen khempeuh ken zak nopsa lo. Ahi hang ka ihmut le ka mang sungah hong gen kik khat khat om ci. Topa'n thahatna ngah ta hen. Unaute na hih theih taktak na sem Topa'n zom lele. Halleluiah. Nang hih theih dam na man nang bel na thadah kei le ci. Ei pawl pen Topa nasem dih le ciah Kawlgam pen, Kawlgam ah pen kikhawm nong phal ka lutang na din kithawi. A lutang na bek hi le pha ven cin. Kithawi hi bek. No America gam zong pen paulap na paulap aw hi mahmah ka lo min bang hi ta. Kuai nen nei. Tu no ci mual a bangmah kigen thei nawn lo ve. Hello ko hong thei ding. No hong dei luai bek sia puai men nei. Kikhop ding na puai men nei nei lo. Topa thupha pia ta hen. Tulaitak ngak nute Jesu tawh puai men nei lo na lungsim sungah mun dang hong puai men nei lo ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Tu le ka kikhuan ang ding phei. Sia, ken maw ka mang sungah tua na thugen teng za kik. Hih thu ko kei le pen, kei pen ka tun nading pen nop tuak lo lua sia, bangmah le kei kiap dih, kei thu ngetsak in, Topa'n thahatna ngah ta hen. Ka nih ua kap in, ka nih ua ka kap ciang ka ihmut suah dante uh bei in. Tutak siangah ka luppi teng hong tho in ka bek ua kap siahsiah thu ngen in nai 1 khawng hun zang. Zingsang nai 3 hong sat pen mah. Tutak siang lungkik, ka lungkik tak uh ciangah mengmeng a kithawi pen ka khikhuah tawh ding le ve, sia, sia ci le ken phawk lo. Ka kiang a pan sia tho ve, sia tho ve. Hong hopih. E bang a hia lawm, bang a hia ka ci le. A min gen le lo thei ni ne ve, America tung khin a mi tung. Hih lai tung khin. Hih lai bili kei, Kentucky ah. Burlingame. Tu tung sung an ne a inn a va pai. Tu le, sia, bangmah le kei ka zi zong tawh kikum khin, ka nu zong tawh kikum khin. Ko maw, ka lung uh dam lo mahmah in ah, sia bang pan hi tung san sa ko ci maw. Ringgit 2000 hong pia hi. A ringgit 2000 pen Kawlgam sum dia teng 6 khawng hi. Eheu. Kawlgam ah Cambodia ban pen nai 9 kikhak khin, nitak nai 3 ah kikhak khin. Kawlgam ah Cambodia ban pen zingsang nai 9 kihong, nitak nai 3 ah kikhak. Kei ban pen zan nai 5 ah kihong. Topa'n thangah ngah ta hen. Oh, kei ban pen heaven ding. Halleluiah. Topa'n thangah ngah ta hen. A card pen tamtak semsem le khang semsem. Topa'n thangah ngah ta hen. Oh, ka ban pen heaven pen hi ci te le. Unaute tunin Pasian hong sawldan nang pai le le ci. Nungak siangtho Mari kiangah vantungmi hong pai. Nungakte pen na hoih nop dan uh a na sia lua hi a. Nungak nga bang i koih khop nak leh man khat bek a om a leh a kitawng zo. Ki-en den, a mailam en a nunglam en a kipei kei. Tun ko inn zong ka naute aw hi a ngaknu om neuhneuh in. Inn lim ah tukhawh pen inn sung khat va lut hong pusuak kik, hong pusuak kik leh a rong a zawng a kal ah hong tum dang zel ahi. A dan ai khawng a bang om lo ka ci inn sung va lut hong pai khak ciang a tuam khat hong hi zel ahi. Khai i naute pen a bang a ci than kik la hi zel lo a. A bang a lawng a zawng kilailai mawk ahi a ci khat a om e. Ngaknu pen inn khat sung khat pen lut na a mai hong tum dang zel. Hong tum dang zel in ngaknu i ci pen. Ahi mah dih hi zong kizemzem dih e. Kihoih nuam lua. Khamtung gamah lo kuan ngaknute ban a kheu tuam zen e, a khut tuam e. A lu khawng a tuam a kilo kho e. A khut nosak nuam e. Hi lo hia? Tui tak sia ngaknu deihtak kizem dildel khat kiangah vantungmi hong paina hong kawk inah nang na gai dia ci. Yes zo dia. Na gai dia tapa na nei dih hi hong ci mawk le aw i ci zo dia. Ci zo lo dih. Ai ang ma sinah nang na gai dia. Na cih bangin kei tungah piang ta hen. Topa'n thangah ngah ta hen. Hong gai tak ciangin a mel bang hong ci. A nak tawm hong kidok. A mai tawm hong vom. A duhdan hong kikhel. Nupi gai himhim pen ken ta nga nei ta. A ngaknu lai-ah hi thehthawh inah zong hoih mawk inah. Note khempeuh sang bangah hoih zaw inah. A ken hoih zaw support kei leng a dik lo dei ciangah maw. Ai ta zong nau hong pai tak ciangah hong hi pian gige inah. A nak khawng ciang inah a tawl khawng kidok geigei inah. Na a nong ne zo pha lo inah. A iangah bangbang hi ta le pen ei lawmnute tate nih semsem. Mary pen a omdan kikhel. U le naute tunin naupaite omdan kikhel. Tunin Jesu pen nang le kei pai thei dingin leitung hong pai na hi. Topa'n thangah ngah ta hen. Halleluiah. A iang tunin ka vaikhak nopah nupite nau a pai ciang huat nei. Ko bang pen India lamah ka om lai uh hi na, khuata khatah a gai laitak khat i a phak laitak gospel pai kul. Ka pai ka nupa uh a pai. Maite tam cih taka tam. Aman la maite kih cih taka kih. Maite kihuan lian, maite kih cih taka kih. Ka ngaihsutte mihing naupaite pen huan nei. Tua ahih man tunin nang mi pai loin Jesu a pai ding Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng ding Topa'n thangah ngah ta hen. Halleluiah. Mihing i pai takte ka lawmnu'n pen maite khawng hua. Meihol khawng duh. A duh kikhel. Huat nei, duh nei. Eite, ei mihingte zong pen mihing i pai leh zong kiho nai lo pia, hih pa pen ka en limin hua ing ci pong. I lungsimte pen khatvei mah hong kiho nai lo, hih pen ka huat nam hi ci pong. A omdan himhim pen kei dan tawh kituak kei ci pong. Hi lo hi. I mu lim a i huat maimai khawng om thei. Bang hang? Mihing pai kha hi. U naute tunin na gei khat a liang na beng inla mihing pai nawn keng na kici. Khat veivei pen ei singlamte pua le Jesu in hong sawl e. Ka nungzui nawnte nisim amah singlamte pua hen ci. En ei singlamte pua le lawmte teng singlamte puaksak hi. Deihtak ei Pasian tawh kizom leng ahi lel pen tu-in. Mailam i upapa. Lusu ei. Upapa lusu teng peuh pua. Khat peuh kikhawm lo teng kikhawm in. A kikhawm lo teng singlamte gual puaksak ih cianga. Kizo nawn lo ve, tunin nang singlamteh pua ding Topa thupha pia ta hen. Mite thalohna thauthau ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Mihing a paite pen duh loh nei hi, duh nei a, a yang Jesu pai lecin duh lo om lo. A vek a lim, Topan thahatna ngah ta hen. Mizo gamah ka Pasian nasep Doctor Ai Chunga, leitung lam pilna Doctor Siawan, clinic hong lai-ah pen Pasian nasem in cia thusuak om. Om ta ciang amah Pasian nasem cia thusuak tawh pai, khual va zin. Amah America gam a siawan sin ciang pai nuam. Visa tenden ngah didek a kilamen, thusuak neite thu a ngetsak a, America ka pai dek nai dia cia thu a kilamen ngetsak le thusuak nei nun. Hai heng a pai in ci. Hai heng i thei dam maw? Rih khuagal a inn sawm khawng a phak na khua. America pai nuam lua thusuakte thu a kingetsak le America pai bangte ci lua hai heng pai in ci. Wai tua ci thei hi. Kei dong maw hi khawng a ut veve. A yang Topan deihtak thu ka nget leh Topan Kawlte lakah na sem in ci. Topan thahatna ngah ta hen. Zomite pen zaza khin le lu in, a thei lo kuamah om kei in, thei kei te va ci lecin zong heh dih vingveng hi in. Zong sia sem ngam lah lo vingveng hi. Kul lo nawn kei in Kawlte lakah sem Topan hong ci e. Khut beng in Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Piangthak kei te va ci lecin bang heh kei dih hi gen nawn ta in. Kei kiang hong tun kei le kuamah mawh nawn kei, amau mawh ei ci. Topa kiang i tun le ei mawh hang na kici vo, kha le kha na kigen uh. Topa kiang i tun kei le ei mawh hang na kici vo. I vekin Topa tawh nopsa dang tung ta hen. Halleluiah. Pasian pen khat veivei ei deihdan hong pai lo ve. Kei deihdan bang hong pai le pen kei America hong tung hi lo. Kawng gak mangngilh zel. Bang hang hiam cih leh David kei hihte pawl zongsak keng a cih dan mawk. Nong theisiam le a na zongsak lo. Lawmte bang sian a kawng gak kawng ci ngam lo. Mawtaw gingging sia ci se. Sian a kawng gak kawng ci ziau lo sia ken na gak siam lo. A bang hang hiam cih kei na zongsak lo. A tua dan om hi. A kawng gak hi lai maw. U le naute, tuni in Jesu hong suak ding. Mary nang nau pai ding a cih takteh Mary in, natsi la nu ka hi, keima tungah piang ta hen. Nau ka haihpih leh ka haih ding a, bang bang hi ta leh ka duh loh a om a leh ka ne kei ding a. Halleluiah. U le naute, tuni in Jesu a pai mite in Jesu duhduh ding a, a nu duh kine nawn lo, a ta duh kine hi. A sunga nau in tangpai a, a duh leh tangpai a nun duh pa hi. Tua ahih manin tuni in na duhte tuat inla, Jesu duh theite a hiam ci-in a kikan ding Topa'n thupha pia ta hen. Na kisem nop dante Jesu deih dan mah hiam? Halleluiah. Na vah nopna lampi pen Jesu tawh tonkhopna lampi mah ahi hiam? Na paina ding hotel le na hun zatna khempeuhte na paina pa ah Jesu tawh kikholhna mah ahi hiam? A ngaihsut kik ding Topa'n thupha pia ta hen. Mary in kei tung tung ta hen. Tua laitakin Mary sangin lamdang ka sak mahmah Joseph. Joseph tawh Mary kha a gaina ding thu om lo cih pen Joseph hi a tel pen hi. Amau gel nupa, amau gel kingai hi. Amau gel kingai in ah zuthawl kipia khin hi. Zuthawl kipia khin in ah gaina ding khat zong om lo cih pen amau a tel hi a, tua laitakin a zi gai bawl hi. Ei mite khawng hi leh kitengsak dia. Sia, kei hi leng zong i tate in ah midang tawh sihsat khit ding in ah a kiten ma nau hong pai mawk ding. Ahi na, kei uh maw Lai Siangtho sungah a at loh hang Joseph nu le pate in Joseph sam ding lamen kai ding. Joseph, pai ding. Thu khat kikum ding ding. Mary pen gai ta mawk hi. Khatvei deuh a kisihsat pan hin tun gai mawk cih pen a gai theih nading nang tungah thu om maw thu om lo, na nu le na pa kiangah mantakin hong gen aw. Ci a um ka hi aw. Joseph in pen tua bang gai nading pen ko gamta lo hi. Thei lo hi a cih takteh eite pen tua bang maimai si nei thei hi lo. Tua bang dan a sihsat pan a zi gai cih pen Joseph sangah kua teng buai zaw ding hiam cih a beh a phung teng buai zaw ding. A nu a pa teng buai zaw ding. Bang hang? Kiten ma gai mawk hi ve. A buai dia. A yang a Joseph zong buai. A buai tak aw hi pen masim lam hi inteh ci ngaihsun. A ngaihsun laitak ihmu sukin vantung mi nih Joseph, mak in, mak in, mak in. A sungah om pen mihing pan hi lo in ah Pasian pan hi ci. Topa'n thahatna ngah ta hen. U le naute, tuni in aw mihing pan hi lo Pasian pan a hong pai thu le la tampi tak i mak nop mai pawlkhat om hi. Tua bang ahi tek mah le kei bel hi nawn dah mah in i ci om hi. Hi lai in Topa nang thupha pia ding hi. Halleluiah. Tua bang na nong kici vial pen hi pen sem nawn kei ning ci ton om hi. Ko zong khangno nei hi na. Ka khangnote uh pen keyboard tu ci tum deuh leng hoih nam. A siam zate na tumsak leng va ci. Ci ken tum zom lai le ling Topa nang hopih ding. Halleluiah. Topa thana ngah ta hen. Khat in la sa na tang kikhawng khial pian in la na sak uh ciang a non ngah deuh din, by heart deuh din sin ve uh a. A sin man a awngte na na sawl ve sia. Ci dah in sa lai in Topa hoihna nang mu ding. Topa thana ngah ta hen. Khut beng ni, halleluiah. I nasepna khat peuhpeuh mihingte pen kilungkia pahpah thei. Joseph zong lungkia in khen mai ngei a cih lai tapa tung in khen ken. Khen ken. A sung a omte mihing pan hi kei, Pasian pan hi. Topa thana ngah ta hen. Tuni a sumdawng a en i Topa hi. Ei bel a pualam style na pen tampi sang hi. Film star ten pen hansawng in a academy ngai. Pasian mai bel hansawng dan uh kingah lo ve. Khat veivei thungente la siam mahmah i upate pen ngaihsun kai ding. Sum dong, sum i don tak ciang sumpi bawm paisak in a, Kawlgam lam banga laisak pen bang kisa thei hiam cih leh nidanga a kuamah tek pen i Tuiphum pawlpi a kikhangkhai ven, Tuiphum pawlpi pen i innpi hi ve. Kei ka pate hun lai bang a zong pawlpi upa hi in ka neu thumang maw ka theih bang pen na tate sawm in tua thupha gen ding in a ci kisa. Sum bawm hong pai ta. Na sum tawh hu in manlang thei na ning thangah lua sa kap kei na tate sawl in. Sawk suk. Dollar 100 in nong do hi nai lo. Na lungsim khem dollar 50 in nong do hi nai lo. Beu tawh nakpi in thu ngetsak 10 in nong do hi nai lo lai. 10 in nong do hi nai lo. Pek 5 in nong do hi dektak a neu zong ngam cih zong suk. Na zat khempeuh Jesu nong dim kik ding ci sa. Ai na. A lasak dan si tai deuh. A sum don dan si tai deuh. A sum a pa la siam lua. Topa tuni na tate hong pai khawm in a, a nei sunsun hong tawi uh hi lai mun hong khia a cia kap den ka ngen ta lai na. Na khiat sanga ciah cianga lampi ah na zat ding sum na koih pen tam zaw lai. Hi lo hia? A nei sunsun i cih laitak a Topa pen na bank card a bangzah om cih thei a, na inn a bangzah om cih thei a, na khiat zah bangzah cih a thei Topa in a mu gige hi mawk in. Khat veivei sum i don cianga pen kikhop ding pen a hun om nawn lo ciah nuam lo ta. Ei bangmah hi leh tuni pen thu khat om ei, i khiat tek la kik ni ei ci leh, guai ken ka la kik sa ciah nuam zaw a ciah ciah nuam hun khat i nei pen te. A guai Topa dei khen te tu ci hi leh. Na tate sawl in cin kap ken tua thupha gen dingin. Tua ci thei. Pu le naute tuni in Joseph in a Brazil ama nuntakna a piak ngam takteh Jesu piak thei. Topa thana ngah ta hen. Joseph in pen aw vantung min hopih lian. A hopih takteh masim ning a cih pen vantung min hopih takteh bangci ma nawn lo. Tuni na zong masim ning, hih nawn kei mai ning, hih thu peuhmah kei tawm ning. Na ngaihsut khai sem lai. Pasian phat lai. Halleluiah. Thu ngenngen ngah keng tawm ning tawm keng. Phat lai. Joseph a sanggamte a buai hang amah Topa tawh kizom in. Koi lam tawh na kizom ei ta? Koi lam tawh na kizom ei ta? Tung lam tawh na kizom kha ahih manin a pen a phung teng buai in a ia in Topa tawh kizom kha Joseph buai loin a zi tenpih hi. Halleluiah. Topa thana ngah ta hen, khut beng ni. Halleluiah. U le naute tuni na vei le na ta na kim le na pak na vei le na phung khawng khat lai cin leitung pen buaina a dim hi lel. News khempeuh en inla, news khempeuh en in. Thusia bekbek kilak lel ding hi. Bualpuak kham ding, tua mun a taipuai hi, tua lai mun a IS cih bekbek om ding hi. Leitung a ut danin om henla, a ut leh kilum le then. Nang kei Topa nong kep ding thupi hi. Malaysia set a bangah damia tam mahmah kici hi, ken kici hi. Damiate lau ken Pasian phatphat lecin nang tawh ken a kituahte damiate mi hoih suak lel ding. Ei kituak ding, kituak hong it lel le a man hi lel hi. Sang tawh kituak hong pek nuam kei peuh hi lel uh. Topa thana ngah ta hen. Ei pong lau hi ve hang. Topa tawh na kizom lecin na hoih lel hi lecin. Halleluiah. Topa tawh kizom lecin na sa buang sawn hong ti lel hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute tuni Joseph in tenpih amah buai lo. Mi teng buai, a tel lo teng buai, kim le pam a inn teng buai. Leitung pilna tawh tuatin tuat ciahciah in A mawkmawkin nupi naupai cih bang om ngei lo. Tua ciat a ciat teng buai. Joseph a na zi pen nang a pa lo a gai hi mi buai. Joseph pen a tunglam tawh kizom khin a man buai lo. A man tel. Tuni a tunglam tawh kizom lecin niangsum la ah nung ciangin khatvei i sut kik ding hi. Keimah le Topa holim ding hi. Topa thahatna ngah ta hen. Topa tawh holim lecin amah thuthuk amah nong hilh zel ding. Halleluiah. Tunin Topa tawh holim ni cin khat le khat na na kigen. Topa tawh holim. Na ciah tak ciah Topa tawh holim sawm. Na lupma in Topa kiangah thu ngen inla ama aw ngai in, amah hun pia in. A Lai Siangtho tang khat tang nih bek sim in. Na thawh ciang tua bangmah hanciam lecin na phung sungah bang lai bang lai hong kikhak ta leh Lai Siangtho na koih le Lai Siangtho na koih kei leh zong a bu en in na dang khempeuh na sim man tang khat tang nih bek sim in lamdang takin Topa hopihna kingah hi. Topa thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Joseph in a zi tenpih, a zi nausuah hun ta, a dang gen nawn kei ni. Nausuah hun ta, Bethlehem ah mi kisimna va pai uh, nausuak ta. Mun dang ngah lo. Joseph te mun ding pen a kipiakholsak. Hotel cingpa pen khan khat koihsak. A hiang suangsum bawlpa hong pai-in a nget a sum tampi a piak takte tuapa na pia kha. Joseph te tutna ding om nawn lo. Tua pen a knowledge sinna sungah kisin hi. Tua ahih manin bawngbu ka suang, tua ciang koih ni. Unaute tunin nupite tai suah ciangin khamtung gamla mah bel i kingek bawl lo bang kingek bawl thei loin kei ka lawmte khat bang pen lo lam suakin a lai pen tu tawh kitan ziau hi. Tuni ciang nung ma dam hi. Tedim a Sia Mung Tawngte sanga, EBC sanga ka in a buai lak dong long zo lo napin Manglai khong zo pian lel hi. Aman u gaih cianga a hiang a gil a lai kitanna pen tu tawh kitan ahi. A hiang tun khuapi khawng a no koici suah thei keng. Kawlgam bang a pen ni 40 le ni 5 na kisemsak lo ci kha tuamtuam a kingek bawl e. Nupite lal lai pen nau suak. A hiang bel khat veivei lal tawntung sam e. Kei bang cycle hawl in ah, kei pen a steering len hi in ah, ka lawmnu pen a hawl zaw e. Tua lam kawi uh. Tua lam kawi uh. Om thei e bang. Khat veivei nupite pen ka na cian khat hong pia nuam e. Topa Jesu zong eite pen Topa Jesu zi ding ci hi mawk a. Adam nak pan a kibawl Eva hi mawk a. Jesu nak pan a luangkhia sisan a si le tui a eite zong a zi ding kibawl hi mawk a. Pasian kiangah kingeksak dan siam kul. Tua pen nupite le papite kikal kingeksak dan na siam ni khat hong gen nuam kai ni. Papite pen hong ngek bawl pong la cun ko lungdam e. Gentehna in aktui bang pum huan ni na koih tiltel dih ni i tate kiangah hih pum nih ne kei uh na pa a diak ka koih hi hong ci pongpong la cun ka et pheu ciang a lian zaw deuh a mu zaw ni. Lukdih bang ciangah pen lukham pen nih vei khawng pen sak in ah ci pongpong le cin ko ka lungdan uh nuam mahmah pong e maw. Tua ciangah zingsang khua pasalte pen tho baih deuh leh na deih vua leh na nasep hun uh kibang. Nasepna a bang khat a company kibang. A mun a kibang kei phial zong a kibang a pai dih na hih vua leh na pasalte na thawh masak sak nuam vua leh tho ta sin aw ci lo ding. Naupang kap thei lai na neih vua leh na naupang ek sin ding. Hong kap ding. Hong kap takte bawi kap kei ve. Na pa tawl mahmah, na pa ihmu lai le deih hi veng aw ci se ding na hia. A hong thawh nai tawn kikhat te ek kik ding na. Kap ngawl leuleu bawi aw kap kei na pa. Na pa tawh, na pa tawl hi ve. Nang na pa tawh na lumin kei va tho in ah, i breakfast dih ei zong a tuamtuam nek dih va bawl pak leng hoih dih hia aw bawi. Na pa tawh na lum lecin kei va tho leng hoih dih veng ci se dih. Tate a pan na lum, na lum kei va tho dih ci pah dih nei ma. A tua dan ei. Bang hang hiam cih leh a mawh hi lo in ah. Lungtang tawh kinai penpen gu pan a kibawl hi maw ciang itna tawh nong suk uh ciang a kipup nenek bek hi. Tua mah bangah i Topa zong a muanin muang unla, a ngaihin ngai unla. Halleluiah. Halleluiah. Topa dang loin Topa ken na khempeuh sang nang hong deih zong Topa minthanna ngah ta hen. Na ngaknu khat bang Topa sui nga ciat ta nong piak kei leh nang hong bia nawn kei ning ci-a thungen ken thei ngei kei. Sui nei lo a, sui khi nei lo a Pasian bia lo dih hi mawk leh. Sui khi ka neih a sau vei penpen kong gen dia. Zangkong International Airport pana kong len khak dih cianga ka awh. Nashville kong tun cianga sut kha lian. Tu kikal bek a sui khin ei pen. Kum 50 hong pha ta. Zangkong airport pan a thum bang ok kei ka hi a lai. Na sia hi ve. Khat veivei hi te hong kizuak sia in kipai kei ve loi ve na ci kha na pai maw. Lo tu thum hong ok tel ta hi na. Hong ok in ka gawng bang thak in aw. Phamawh kei, thabaw, thabaw lo. Cik a zong sang lo hi ci ci bek e maw. Aw. Ahi ta tuni. Neih man Topa tua nong piak na hi lo in. Topa ken nang hong it ing. Halleluiah. Nang nong samsamna kei pai ning ci lecin. Tua i Topa a lungsim na zawsa ne. Nang et lianlian Topa nong pia le maw. I kisak bangbang kingen thei lo hi. Kei bang Topa kho. Kho khat deih si nge Topa. Tua ciangah ka nget ahi ve. Ka tun ciangah deih makten hi hong leisak lian in ah. Ka ngaihsutsut te Topa na. A kilhna ngen het lo ka hi. A kilhna ngen. Lawm pen a zik khong ngen kei lo. Kua i ngen lote kibulh kei lianlian maw, ei pasal khua kiteng thei het lo dei aw. Lawm pen i ngen hangah a zik i ci kei lo pi mete. Kua a kisap teng Topa nong pia hi zaw meh aw. Topa thana nga ta hen. Tunin na nget tua kinga kei zaw. Topa tung lungdam na cin na kisap a tel zaw Topa hi ve aw. Na kisap bang a tavuan a la nung Topa hi ve aw. Halleluiah, khut beng Topa thana nga ta, na kisap bang a tel Topa hi ve aw. Na kisap bang a tavuan a la nung Topa hi ve aw. Halleluiah. Hih Pasian i neih bang hangah eite thupha ngai lo hiam? Nau suak ta. Nau a suah tak ciangah kham, mura, paknamtuite tawh hong kidawn, hong ki-en. Nak thupi hi ve. Kham pen bangzah pha ci kisim lian lo ahi. A iang Judah-te pen Solomon letsong pana i et takte shekel 600 kipia hi ve. Hih pen Judah kumpi dana hong piak hi mah takin shekel 600 nuai hi lo ding cih lamen ka hi ve. Shekel 600 pen a tawi a tawi guk, tawi nga val mah hi pah hi ve. Sui tawi nga cih thadah pen ta ciat ta nga mu ta hi lai a om ding hamsa mahmah hi. Nupite nga mu ta hi a nga mu ta khawng ok leh buk vei kinkin ci. A puan ang kikilh thei nawn lo ei ciang. Hi mawk hi ve. Sui letsong tampi kipia. Mura letsong tampi kipia. Paknamtui tampi kipia. Ai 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 hilhcianna tampi a Jesu pen kumpi cihna hi, Jesu pen siampi cihna hi kici. Ai ai ken tuni hi ci gen nawn. Hih khamte, murate, paknamtuite kuan nei? Jesu nei maw? A paina pen Jesu zang maw? Hi kei ve aw. A nu le a paten a tak hi ve aw. A nu le a paten a nei hi maw, hih letsong teng pen? Nang Jesu na nei le siampihna, kumpihna, hauhna, damna nang hong zui ding hi zaw ve aw. Amau zin tunna bawngbuk sung hi ve aw. A iang kham tawi guk pen hotel tung loin bawngbuk sung tung hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Hoihna le hehpihna khat tawntung zui ding hi. Topa thana nga ta hen. Tunin hoihna le hehpihnate nang zon masak ding lo. A neipa Jesu zong lecin tua hoihnate nang zui ding hi ve aw. Halleluiah. Nang na zon le nang tavuan lak kul a, nang a neipa zong lecin amah in hong zuante pen Topa tavuan lak. Kham. Kham, mura, paknamtui nei sisia. Zanzan a tai kul leuleu. Joseph a nu phongin naupang le a nu taipih un. Nau suahna zong dam nai lo, nupi tentel nute zong kisil zo nai lo. Tua kawmkal a zanzan a thu a nau pom a Egypt gam tai ding mawk pen pasal hat mahmah ten ni 40 paina lampi ah amau tai ding cih mawk pen. Hi thei ding maw? Ihmut zong suak ding, zong gim ding. Ahi tam a gimna, a tawlna, a ihmut suahna teng khempeuh phawk lo khopin a tawi Jesu it ahih man taipih hi. Tunin na gimna, na tawlna, na lungzinna, na mangbatna, mite dona le bawlsiatna mangngilh khopin tua Jesu len cip deuh lecin. Halleluiah. Hong tai ta un, zan a damiate tawh kituak a, damiate na et tak ciangin kham mu in van manpha teng mu a, a muh hangin Jesu naungek a muh takte laksak lo hi. Bang hang? Jesu hangah a kingah a van ahih man Jesu in tavuan la hi. Topa zong lecin hoihna le hehpihna nang zui ding a, tua nang zui thuphate aman Topa in tavuan la ding hi. Halleluiah. Ahi a mipil thumte vanlam en in hong pai a, aksi en kawmin hong pai uh a, Jerusalem a tun ciangin aksi khawl lo hi. A khawl loh hangin vanlam a et khawl in leilam en kha in he zo in hong lut hi. He zo in hong lut ahih manin ah hih gamah kumpi piang ding koi ah hiam ci-in dong kha hi. A dot khak teh he zo heh cihtakin heh ahih manin mipilte a paikhiat khit ciangin a gam sungah naupang kum 2 nuaisiah thah dingin thu pia hi. Inn khempeuh mite kamsiah hi, hih pen bang hang hiam? Mipil thumte pen aksi a tung lamah makaih in, a tung lamah pai kim lai pen leilam en kha ahih manin a gam sungah kahna piang hi. Leilam en kha in he zong inn sungah va mang kha sese hi. Unaute, tunin a tunglam en in pai dih hiam? Leilam en a i pai ciang nupa galah, innkuan sungah vai tuamtuam ah hamsatna, lungzinna, hakawina, kahna in hong muak den a, eite a tunglam en in pai dih hiam? Halleluiah! A tunglam en in pai dih hiam? A tunglam en in pai dih. Khat le khat kigen ni, a tunglam en in pai dih ci. Gen ngawh lai ni, a tunglam en in pai ni. A tunglam en in pai ni. I genna khempeuh Topa Jesuh in thupha pia ta hen.